Tukum 2010 Zomi Innkuan USA khawmpi pen Columbus, Ohio tung ding in ah, tua takah a khatveina Zomi Idol USA bawl nuam. Tua Zo Bia Zo Tang zong bawl nuam. Ciang concert zong bawl nuam. Bawlung zong kidong nuam. In tua takah a diakin Idol hong sai. Zomi Innkuan in Zomi Idol USA a khatveina bawl ding in tua takah nang Sia Tuam Mung nong kihel thei mana nakpi tak lungdam ung ina. Tua takah mah kei zong lungdam ing ei. Tua tawh kisai na lungsim a om bangmah nang a thei kum sa na kum maw? I hih dan, i bawl dan. Ci cia nang ngaihsut bangmah. Tua ci le hoih ding hi, tua bang hi ding hi, a la kipan in. Nang gen thei bangmah gen le cin. Ai le, Zomi Innkuan USA le hih YouTube panin ah a mukha Zomi khangthak khempeuh i biak Jesu min in ah hong hopih masa ing. Tutung in ah Zomi Innkuan USA te in ah amau i kumcin khawmpi Columbus, Ohio ah July ni 4 ni neih sawm in, tua hun ah Zomi Idol USA zong kidemna nei ni ci uh a, tua hun ah a makai ding le tavuan nei ding khat in ah committee in hong seh uh ahih manin zong nakpi tak angtang in ah kipak mahmah ing. Hih bang dingin hih bang hun ah Topa in ah USA hong zinsak hi ding hi ci-in zong angtang mahmah tuam ing. Committee te tungah zong lungdamna le zahtakna hih panin ah pulak ing. Hih bang hun sungah leitung khuahun khanzia tawh kituakin khangthakte in ah la i sak tak ciangin ah, a kei le la khat peuhpeuh i kigin ciangin ah a bang teng ngai a, a bang teng dan tawh kisin ding hiam cih a tom thei pen in ah, tutung a Zomi Idol USA a dem ding nau le tate in ah a kigin theih kawm nading uh ci-in ah tomno khat in ah hih panin hong pulak nuam ing. Nambat khatna, la i cih pen aw a nei ahi hi. A lamal pen i gen leh tua thugen hi in ah, i sak leh aw a nei, a niam a sang aw a nei pen la kici hi. La i cih tak ciang a mal nei a, a malte i kilombawl zia tawh kituak in ah a aw thuah in i sak thei leh a gen nop tangcing deuh hi. Gentehna in, ka ta numei gei-ah tu kei in. Tua laimal mah, tua laimal mah, ka tanu mei gei-ah tu kei in. Tua laimal mah, ka tanu mei gei-ah tu kei in. A laimal kibang napi in ah i simna khawk kidangsak in, a awsuah i kilamdansak teh a cihnopna a tuam na hi toto suak hi. Tua bangmah in ah la i sak ciangin ah ama i laimal a cihnopna a kibang a lomlom in ah a aw sa thei leng, ahih kei leh laiphuah ciangin ah tua a laimal a lomlom in ah a aw zong khawlsak thei dingin ah guang thei lehang a cihnop pen a sang penpen hong suak hi. Tua hi in ah, tutung in ah Zomi Idol USA kidemna a dingin ah la dawng nga hong teel ung. Dawng khat pen country la dan hi in ah, dawng nih pen 6/8, a hoih bek a pai le 6/8 a zekai a pai dingin ah hong teel in ah, tua dang dawng nih pen tu laitak ei teel dan le a hot a upbeat mahmah dawng nih hi in ah, tua i la teelte pen a masa in ah, Kipumkhatna thupha sungah nono i sak nong itna cih hi in ah country la in ah ka na teel uh hi a, tua ciangin ah a nihna pen Sisan Thu ci-in ah Sianpi in ah a pai in sem cihna khui sungah a sak hi in ah, tua pen 6/8 time hi. Tua ciangin ah a thumna ah Zu hi in ah Thawn Kham in ah a phuah le a sak hi in ah, tua pen a hot ding, a upbeat mahmah dingin ah i teel hi. Hih teng thum pen a masa in a dem ding khempeuh in ah hih teng thum kikoih in ah tua me sawk in ah i sawk khak penpen sak ding hi a, hi thei le dawng thum bangah style kibang lo sak ding hi in ah, ahi zong hun tom ahih manin ah sawk khak peuhpeuh tawh a kisa ding hi mai phot hi. Tua na sak tak uh ciangin ah nambat khatna hih teng thum sakna tungah a lamal lawhna tawh kisai i kibat lohna a om pawlkhat tu tungah i lak, i matlak nading tawh kisai in hong gen nuam ing. Tedim kampauna i lamal lawhnate lakah i khanna khuapi khuata lakah a kibang lo dimdiamte lakah i mal lawh a kibang thei lo khat om a, tua pen KH aw hi. Pawlkhatte in ah kha ci in ah, pawlkhatte in ah kha ci hi hang. In tua ahih manin ah hih KH aw pen tutung Zomi Idol USA ciangin ah kha cih aw, awsuah tawh a mat en ding hi hang. Gentehna in ah i la sung a pa lo. Topa ka khut ka khe, Topa ka khut ka khe, khut khe hi lo in ah khut khe tawh en ding hi hang cih hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah, a level nihna ciang cin i final kidemte pen, Nang lo hi thei kei cih leh Pupa Gamlei cih tawh en ding hi hang. Pupa Gamlei pen Siamah Cing San sak hi in ah, Caw Khai phuah hi. Nang lo hi thei kei pen kei sak hi in ah, a mal kei bawl hi. In ah Pupa Gamlei pen 6/8 hi in ah, hong tum uh ciangin a tum dingte in tua demo i ngaih sangin ah a zekai zaw in ah hong tum ding uh hi. Nang lo hi thei kei pen tua beat mah tawh, a hoih bek tua bangmah in hong kitum lel ding hi. Nang lo hi thei kei pen la manlang nam leh a maiba tang khatna, tang nihna, tang thumna sak kik cih banga a beat ah a kip ah kikoih linlen lo in ah a tang thumna bang a kihong pian a kikoih ahih manin ah nang music koizah ciang tel cih tua sawlkhate in ah na music tel zia leh na music theihna zah tua tungah hong kilang mahmah ding hi. Pupa Gamlei pen a sa Siamah Cing San hi in ah, hih ama sakna tungtang in ah hih la dawng nga bup a sa nau le tate in ah na theih ding un ah, Siamah Cing San pen i gam bup, i mi bup in ama aw, ama aw suah, ama aw khal a ci ni, ama aw suah i theih ciat hi. Tua ahih manin ah hih la dawng ngate a sa peuhpeuh in, gentehna in Pupa Gamlei bang a sa khate in ah Siamah Cing San i aw le dan panin ah nang i aw le dan bangzah pulak thei, ama bangzah lakha mawk, nang a bangzah lakkhia thei cih, tua pen la i sak ciangin ah a thupi mahmah khat hi. Ken Siamah Cing San a sa in ah Siamah Cing San tawh ka kibat kauhkauh leh kei a a om lo hong suak hi. Tua ahih manin ah hih la dawng ngate na sak tak uh ciangin, a demo a sasate i amau sakzia le aw suah panin ah nang bangzah, nang a bangzah lakkhia thei cih thupi mahmah ding hi cih, tua zong pulak nuam ing. Tua zong a mat piakna ah, a kina ngaihsut ding khat hi cih zong i phawk pah dingin ah, hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah la i sak ciangin ah i lamal lawh thupi mahmah hi. Lamal a kitel sensen ding. Tua ciangin ah a lamalte pen lo tangtang a sa tuattuat ahi lo a, zangtak a i sakkhiat theih ding kisam hi. Tua bang om theih dingin ah ngah a cih tak a i ngah kei leh zangtakin kisakhia zo lo a, giktakin ah mal khat khit mal khat kaihkhiat tangtang. Gamlei bang na sak tak ciangin ah nang Siamah Cing San i style le a omzia khit teh nang bangzah na lahkhiat theihna kilat theih dingin na ngah mahmah kul ding. Amau a sasate i hihna pan nang tampi suakta na taikhiat kul ding hi cih pen, tutung i idol tungah, etpi mahmah dingin ah a kingaihsun khat hi cih phawk in deih ing. Lungdam mahmah ei, Sia Tuah Mung in ah idol tawh kisai mat bangci piak ding, bangci sak ding cih teng genna, lai mala kigelh thei lo teng tua YouTube ah kikhah ding hi in ah, tua bangmah i sak pah ding, kisin pah ding zong tua thupi ding hi. Tua hi in ah i musician ding tawh kisai, a tum ding tawh kisai pen, Florida pan Nung Bawi, Nung Bawi nong makai ding a, ama makaihna sungah hi ding in ah, hih teng Tulsa panin ah Sian ahi zongin, Na Mung ahi zongin, Khup Tawng ahi zongin cih bang. Tua ciangin ah Suan Mang, Florida pan Suan Mang mah makai in ah, a van teng tua bang tawh vaihawm ding uh cih kihona sa tuna tua ciang hi in ah, amau zong lawp thei mahmah uh hi. Tua in ah tutung a hi ding pen a khat veina ahih manin ah mi kilawp mahmah, kilawp mahmah kawmkal in ah tua bangin ei khangno teng mah, a naupang teng mah kisutuat ahih manin thungetna tawh panga a hoih penpen, USA gam panin ah a hoih penpen, Zomi Idol i lakkhiat zawh ding pen ei teng mah in i pankhop ding tua thupi ding hi. En nakpi takin lungdam. San Lun ahi zongin, Sia Tuah Mung ahi zongin, tua ciangin ah Zolia Zotang ah, Mang Leuh, Ning Sia Lun Mang ahi zongin ah, Vung Sen Lun, Lun ahi zongin cih bang. Tua ciangin ah, music tawh kisai ah a diakin hong vaihawm ding Nung Bawi, vante tawh hong vaihawm ding, Suan Mang ahi zongin, video lamsang hong vaihawm ding Khan Pi ahi zongin cih bang. Hih bang na kiseh phingpheng hi a, tua teng khempeuh kalsuan khawm ding hi hang cih, mipi tungah hong tangko ing ei, lungdam hi. Topa'n thupha hong pia hen aw. Bawl ung ei.